All right, guys, my name is Williams Chideberem, Nollywood actor, and of course, the pride of Africa. Ordinarily, I would have paid deaf ears, I mean, less attention to whatever it is that's going on on social media as regards my name. I would have just, you know, just ignore. But no, I want to call out two people. Stanley, whatever it is you call your name, Stanley on pot, or be on top, or whatever, and then Izute. I don't know where you got your story from. I don't know where you got your own story that you're giving to the blogs and why you're stretching out my name on social media negatively. Bro, or brothers, please, please, I beg you in the name of God, bloggers. Guys, na wow. And small wahala dey for ground o. Small wahala dey for ground. The way this matter dey go now, eh? Abeg, make una follow me share this video. And I want make you leave your comment for comment section, please. Share this video. Jerry Williams is popular Nigerian Nollywood actor. All of una know am. There's something happening in Jerry Williams' life for quite some time now. As all of una know, una know say Jerry Williams dey go rehab. And the rumors wey we dey hear for social media, allegedly, people dey say e dey into mkpurumili, into white hair. So they say e dey take, e no feel fine. And I remember one period he was very sick. He almost, you know, he almost died. Everybody dey pray for him, including myself. I was praying for him to get better. At the end of the day, they say thank God say he sef don dey okay. So all of us were very, very happy for him. But something happened recently. I come begin dey hear him matter again for social media. I come begin dey hear him matter again. Come begin dey fly around. There's one of their colleague wey dey call Stanley. Stanley come come back, come talk say, "Hey, la, make una come help this guy o. This our guy wey dey call Jerry, I go help am." Why go say Jerry? Say yes o. Say make una come help Jerry. Say Jerry, you no dey listen. You no dey help himself. That he still dey take the thing, mkpurumili. That the mkpurumili still dey work o. So therefore, say make people abeg, make dem come help am. Say because if dem no help this guy, say this guy go kpai. And if this guy kpai, dem begin say somebody don kpai for inside Nollywood. But the way Stanley come dey talk, e come be like say Stanley dey concerned. Now, Stanley come come out. The video dey, una go watch the video. Stanley come come out, come dey talk say people dey attack am for comment section say Jerry Williams is okay. Why are you lying say Jerry Williams no dey okay? So Stanley come dey try explain for people say if Jerry Williams dey okay, why he go dey talk say Jerry Williams no dey okay? You understand now? Say this guy is not fine. That's why he come dey tell una say this guy is not fine. But the one wey dey shock me pass for inside this matter now be say the matter come be 50-50. Jerry Williams himself now don come out. Una go watch the video just now. Jerry Williams say it's a rumor. Say he want to sell bloggers warning. He wan warn bloggers. I no join the bloggers o. I never carry matter. Say he no well. But anyway, he dey warn all the bloggers. So he say he dey warn all the bloggers, and he dey particularly dey warn Stanley. He say people dey talk say he dey sick, he no dey okay. Say but he dey okay. Say nothing dey do am. That is perfectly okay. Say make dem no buy wetin people dey talk. Then inside this video wey Williams do today, Jerry wey be I know, I come dey look am. I come ask question o, say, "Jerry, are you sure you are okay?" People come dey say, "Why you ask this question?" I say, "Because you be person wey dey dress." Jerry Williams sabi dress. The guy na bobo na the guy. You remember the time we did say before I dey think say na Destiny Etiko boyfriend o. I think say two of them dey do google. Yes now, maybe my suspicion is right. I thought both of them is together. They dey, you know, do things, they run things together. But since when I see e come dey sick la, I no come dey see Destiny Etiko with am again. So e come dey be like say no be wetin I think. Na something else come dey happen. I come see talk say anyway, nevertheless, we go see how the matter e dey go. Now, the reason why I come out this evening, social media now don catch fire. The matter is too too on the social media. Some people say Jerry dey okay. Some people say no, Jerry e no dey okay. Some people say Jerry fine. Some people say no, e no fine, that something is wrong. Some people go dey say okay, if e fine, there's no way Stanley go come out dey talk this kind of thing. Before Stanley come out, that means Stanley know wetin e dey talk. My people, I go stop this video for here. I want make una take very close eye, look am well well with your torchlight. Look Jerry wey dey talk today. Look Jerry of yesterday and look Jerry of day before yesterday and compare. So you la go talk am for comment section. If you think say e dey okay, let us know. And if you come think say true true, this guy no dey okay o, e need help o, let us know. I get why I dey talk am, because of tomorrow. Make e no come be say Stanley right, because Stanley say people dey drag am for posting that video. But I no see why Jerry go post, why Stanley go post that video if na lie. How can you say that kind of thing about your colleague when you know say your colleague is alive? He can actually like challenge you just like as he did. But you can never know. I no go fit say I believe Stanley now, or I say I believe William. In fact, I no know who I believe anymore. Two of them now confuse me. Dem dey try to scatter my head, but dem no go fit. That's why I carry this video come here. Make you personally today be the judge. Look Jerry well well. I beg you. As you know am before, the way he be. Because the way I dey see, I come be like say something is wrong somewhere. I don't know. But the way I dey look, I come be like say, ah ah, my eye dey deceive me, or something is wrong, or something is fine. What is going on here? Something is definitely going on. I don't know. I can't figure it out. I try to figure it out, but I don't fit figure it out. But e be like say, una understand what I go. My people, share this video. Let's regard the video. Stanley video is here. Jerry William video is here. I love Jerry William a lot. I don't want anything to happen to him. But if na true that he needs help, let's all help him. If na true, unless the way he said, don't buy bloggers and don't buy Stanley, then we go reserve our case. But if na true say he need help, then my people, make we help am. It's our brother. Let's be your brother's keeper. I don't know. Let's see. At least let's hear from the horse's mouth. Share this video and try to leave your own comment for comment section. We never know, but you check and see. Let's make we rub mind, okay? E good make you watch the video by yourself, then you go judge. Don't judge based on what I'm saying. I'm just judging both of them. I listen to Williams and I listen to Stanley before I post this video. I hear from this side, I hear from this side. They confuse me. I look William, I turn rapper. I look Stanley, I lose rapper. So I don't even know what to follow right now. But maybe you wey dey listen to me or watch us go dey the right position to answer us. So share and leave your comment for the comments. All right, guys, my name is Jerry Williams Chidiebere. I'm a Nollywood actor and, of course, the pride of Africa. Ordinarily, I would have paid deaf ears, I mean, less attention to whatever it is that's going on on social media as regards my name. I would have just, you know, just ignore. But no, I want to call out two people. Stanley, whatever it is you call your name, Stanley on pot, abi on top or whatever, and then Izute. I don't know where you got your story from. I don't know where you got your own story that you're giving to the blogs and why you're stretching out my name on social media negatively. Bro, or brothers, please, please, I beg you in the name of God. Bloggers, please, if you are looking for money, clout, you know, social media attention, is it possible for you to stay away from my name? Stay away from my name. I have no business with drugs. I don't know what you all are talking about. Stay away from my name. This will be the very last time I'm going to say it. Bloggers, Izutech, on top or whatever it is you call yourself. If you're, I beg you in the name of God, stay away from my name. Please. Please stay away from my name. Fans, well wishers, my family, everybody, please pay deaf attention to all these people. They're just looking for who to mail, looking for who to, you know. But I don't have that time. I focus on my work and do what I know how to do best and come out a success. Please, please, stop attaching my name to drugs. Izutech, on top, bloggers, this will be the very last time I'll say it. This will be the very last time I'll say it. All right, now big shout out to you all. I just had to do this video to let you all know that I'm good. As you can see. So this afternoon, I posted about Jerry Williams. If you see the picture up there, I posted it this afternoon, and so many persons on my comment section are saying that Jerry Williams is okay, this, that. Why are you coming to post him? So if Jerry Williams is okay, I will come and post him. Do you think if Jerry Williams is okay, I will come here and post him? That guy is not okay. The guy dey take hard drugs. Ọ na-agba mkpụrụ mmiri. He's taking hard drugs. You guys need to save him. AGN has tried to save this guy to no avail. They don try to save this Jerry Williams. They have tried to save this guy to no avail till now. The guy no dey even dey save himself. E no dey even dey do like celebrity. A young, vibrant, handsome young guy be taking mkpụrụ mmiri, colos and every other thing. Are you like Jesus? And I came out to shout, you guys should help him or pray for him. And some persons are saying that this guy is okay. Not until he kpai, until I say he don kpai. Now I go start to say, who, if you didn't speak up, you didn't speak up. I'm calling out to all the old producers, marketers in Asaba and beyond. Stop giving this guy job. Stop giving Jerry Williams job. You guys should, amp men, you guys should bundle this guy, take him to rehab, take him to Benin, so that they go rehab and they go put am for rehab. If somebody come talk the truth, they will say the guy is taking drugs. He's abusing drugs. And it's not good. It's not good to his health. The guy dey depreciate every day. The guy is depreciating. He's going. Is it until he kpai? Una start to dey help am. Jerry Williams is not okay. He is not okay. He needs medical attention. Like